temple here, a palace of praise, a throne of thanksgiving, made for the King of Kings. Sing out a joyful song. His love goes on and on. When praises abound, His glory surrounds us, building His temple here. Sing out, the Lord is near. May toto lang pati le tayo. Besi mayay. Emmanuel may. Hallelujah. The Lord inhabits the song of His saints and lives in their praises. The Lord inhabits the song of His saints and lives in their praises. Sing out, the Lord is near, building the temple here, a palace of praise, a throne of thanksgiving, made for the King of Kings. Sing out a joyful song. His love goes on and on. When praises abound, His glory surrounds us, building His temple here. Sing out, the Lord is near. Worship together as one, with music and sing the Lord for all that the Father has done. Let's lift up an offering. Sing out, the Lord is here, building a temple here, a palace of praise, a throne of thanksgiving, made for the King of Kings. Sing out a joyful song. His love goes on and on. When praises abound, His glory surrounds us, building His temple here. Sing out, the Lord is near. Sing out. Sing out. Sing out, the Lord is here, building a temple here, a palace of praise, a throne of thanksgiving, made for the King of Kings. Sing out a joyful song. His love goes on and on. When praises abound, His glory surrounds us, building His temple here. Building my temple here, building my temple here. Sing out, the Lord is near. Sing out. Sing out. Hallelujah. Patalo fa tulitatu ekale siale neitaya. Malo lava le usu. Malo lava we manu malo le maalulu le neitaya. Amen. Amen. This next song, fill the earth with your glory, O Lord. Ina. Hallelujah, Jesus. Pakita Yesu. Fill the earth with your glory.
Cover the earth with your splendor. Let the people say, you alone are God. Hear our word, take heed. Tremble, you nations, and fall on your knees. Behold, your King is coming in glory, and we say, come, oh come, your majesty. Hear the sound from heaven, the sound of trumpets. The Son of Man returns to earth, and his kingdom rule forever will not end. We're over, take heed. Tremble, you nations, and fall on your knees. Behold, your King is coming in glory, and we say, come, oh come, your majesty. Hear a word, take heed. Tremble, you nations, and fall on your knees. Behold, your King is coming in glory, and we say, come, oh come, your majesty. And we say, come, oh come, your majesty. Hallelujah, hallelujah. Tifia fa malo sia te o me le afionga pa ia le atua le nei tai au. Tati sa uni atua i tati fai tau langa i le atua, amen. Amole salamo le tolu fa fa upu mua se fa ngata le tolu fa pea. O te fa fetai ia Iova ia so umalava. E le au noa ona vi inga i lo ngotu. E mita la uanganga ia Iova. A fa alolongo ai la tau upu ngaina. Ona fa fia i leo i la tau. Ia o tau fa ane i le atua fa atasi maau. Ma ia tātou vi fa atasi ilona suafa. Amen. Sa fa manuia lava le atua i le oloto. Fa matala i le atua. O aso umalava. E fai e le atua le mea le lei mo oe. Fai e le atua le mea le lei mo a. So it's fair to say God deserves all the glory every single day. Amen. Because he has given you peace. He has given you joy. He has given me healing this whole week. He's given me everything. Eh? So it's fair to say that God deserves all the praise. Alifai upelue for my emita la uanganga e fellowshipi nei pete fellowshipi pete ma futa fa atasima le tua ile vai yaso atoa e tau mai fo e sau fo ile melo ye tangata uma e fai lo mai oi lo ma futa lena e ma futa ile vai yaso atoa e mita lo wanganga it's falling mata ata. You're excited to worship God. Amen. This is not a boring place, people.
This is a place where we honor and serve and praise our God because He deserves all the glory. Amen. Atato fa'atasi mele neita yao. Tato sauni male loto fia. Ea batu le taulanga isili ona pa ia mama alie le fanga Yesu. Hallelujah. Let's praise the Lord this morning. Father in heaven, how we love you. Father in heaven, how we love you. We lift your name in all the earth. May your kingdom be established in our praises, as your people declare your mighty words. Father in heaven, how we love you. We lift your name in all the earth. May your kingdom be established in our praises, as your people declare your mighty words. Blessed be the Lord God Almighty, who was and is to come. Blessed be the Lord God Almighty, who reigns forevermore. Blessed be the Lord God Almighty, who was and is to come. Blessed be the Lord God Almighty, who reigns forevermore. So, I wanted to know that God is here with us this morning. O Lord, feel le tua mai tātou e leo mamao. Whai tau o ti ate oe nā whai upu ai e tolu o le salamo e se lau sifuru lima. Tātou te ilo ai le lofa o le tua i e mātatau i a te ia. O le langi lava. E ia iova lea. Awa tu ina mai e ia le lalolangi mo le whanau o tangata. E le vivi i atu ia ioa e woti. Mai lato uma o e ifo i le mea ta lingolingoa. A o i tātou nei, tātou te whamanu atu ia ioa. E a fua mai nei lava, a e o i le whavavau. Ia o tau vivi i atu ia ioa. Amene. Ti whaftai le atua le nei tae ao. So ina i tātou i le vai aso i le sāwalinga. Ai peita i olo i ai le atua i ai tātou. Whai mai oe woti lātou te le atua i vivi i atu. Ao i tātou o maua le ola, o maua le malosi. Whai mai i a tātou whaamanu atu. O lo lofa mai le atua i ai tātou. I a tātou vivi i atu i a te ia. I le pese le nei tae ao. Tātou te whawhitai lona suafa. Blessed be the Lord God Almighty. O lena iai o lo iai o lo afia mai. E vivi iai tangata uma. O ai e le fia vivi. O le tae ao le nei. Whai mai le fionga le atua vivi. Wa lo soi fua iova. O lo iai tātou. Yes. Yes! Hallelujah! Tātou maua le ola ma le manava. Ama e le toi vivi atu e woti. Na o e alo soi fua maola. This is our time to honor and bless His wonderful name. Blessed be the Lord God Almighty. Blessed be the Lord God
how we love you. We lift your name in all the earth. May your kingdom be established in our praises, as your people declare your mighty words. Blessed be the Lord God Almighty, who was and is to come. Blessed be the Lord God Almighty, who reigns forevermore. Yes. Matou te vivia te oe. Matou te pati patia lo lo fai le nei tau. Awalo matou mo le ola mai te oe. Ole mala malama le yo matou. Glory. Blessed, blessed, wonderful name. Sharamakocho chochoriamaka. Iriamakocho chochoriamama. Yes. Mama ele mafaya saisi mea, ele mafaya ele mai, ele mafaya ele tinga, ele mafaya ele oti. Ele mafaya sabea na besaina itato mai le lofa lo tato utua. Glory. Tato faftai le lofa le tua ya tato. Kokosho ko mama. Glory. Praise, praise. We go to mama siria makoto. Lord. Yes, oro makoso chochoria mama sacha chara mama. Oh, we honor. Macho te fafita. Epa ia oi. Ema malu oi. Fane ne ina oi. Glory, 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 Lord. Shiara makocho choria mama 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 shachara mama. Oh, shochoria mama. Kishachara. Glory, glory, glory. Yes, we praise, we honor you, Lord. Eba ia oe, eba ia oe. Glory, glory, glory. Amen. Yes, we stand bold. Majo te tsu malefa malosi. Because you have done it for us. Baba noi majo te tsu ile mamal ono lofa. Eba yo le ai se tsu moi. Glory, glory, glory. Yes, lift up our hands. Tato te vala au, Bahia, Malmoy. Lord,
te vivia te oe Mia fai pesenga fori a te oe Oa uasili lo alofa Yes. Ibea umba ilelani Olofa maoni E o iao Le atuae E silistini lava oe E paia Le tua malosi Mamalu Sautia Elea se tu sama Yehova Ole ale fama leo beka Le amatanga malengata Sama malengata Ola uafio E pulea E fava Tato pesato Bahia, Bahia, Bahia. Le tua malosi Mamalu E masautia Elea se tu sama Yehova Elea se tu sama Ole ale fama leo meka Le amatanga malengata Ola uafio E pulea E fama
So te whamanu, ia te oe iua, from yesterday, today, till forever. Amen. We worship, we honor you this morning. Our worship. Glory, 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 glory. Hallelujah. Jesus, Lord, glory, glory, glory. Hey, Saramakoto Todia Mama Mama Sata. Glory, Lord. Glory, Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise, we praise, we praise, we praise, we praise. Hallelujah, hallelujah. Glory, glory. Amama soro makishitiria mama kosutora. Glory, glory. Yes, we lift, lift. Mama Syria. Praise, we praise, we praise. Glory, Fa'manui lo suafa pa'ia. Fa'manui lo suafa. Glory, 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 glory. Glory, glory, Jesus. Yes, we glorify. Yes. Yes, Lord, we bow down before you. We come humbly before you and worship you, Lord. Glory. Standing before the Lord. Is here with us this morning. Church is here. Just humble ourselves before Him. Glory. Shut up, Makoto. Yes, Lord. Worship you, Lord. Deeply worship. We bow down
We bow down and worship Yahweh. Worship the name of the Lord.
tātou wifo atu I le tua o mai ai tātou wifo atu I o tātou tua. Oh, we worship you, Lord. Oh, mama. Mama, so. Oh, mama, soro, Let's bow down. Choria mama siria makoto toto. Shoria mama soto toto. Esara makoto toto. Oh, mama siria makoto toto. Oh, Lord, mama. Sing Yahweh, Yahweh, We cry out Yahweh, Yahweh.
Hallelujah. After Tamal Nitayao. Moni mato te whaalata lata atu te whaalata lata mai. Tai lava no mato te tapua iai. Le atua alofa tu noa. Afta Yesu. Matulau sau tau langa pati a Yesu. Hallelujah. Atu walala mai lalo. Whaapopo fo i le atua le asu tau te olai. Nel savalinga o e savali ai. O le wha mao nianga lea. Lou malama lama po lou talitonu. Lo ia te oe lou atua. E iei teimi e whetau ia te oe. E iei foi teimi wale whetau. O le fina ngalo le atua. Sa vali maia. Amen. Le ngata I taimi in good times. Ia whape na foi taimi ua. Le whetau ia te oe. A o le mea sili on tāua. O le mauti noa e lou loto. You are walking with God. Amen. Taimi te tāpua iai. Ia por taimi fo ie. Te fia ai ai. Ia vi ia le ali ma lorso I fo manuia le nei tai au. Ta lofa atu fo il tatou. A inga iau kilani nei, ia whapea fo ia. Tu e whao le laulangi. Ia vi ia le ali. Ta po inga lau mātua. Sengo tai tai le kalisia. Ia po ai fo I se uso a malo ua. Afe mai ma tatou tapu ai. Ia vi ia le ali. La usul pese lau fai pese. Ion su elo lau tusil matai o e valu. Okay. Uni lo loto fa longo I le fionga le atua. Ia au fai pese. Oso mo stato pese. A o ngā sa. A o ngā songafua. A o ngā songafua. O ia sa. Ia. Oi. To o ngā sa po feo iu tau. Ia. Oi lina I tabai tismotu. So
Sisila mai lo fanau si tio vina. Besenga mali e fai mau manongi. Avema totolaga fai mau apitanga. Fuadi paia lene tama. Sisila mai lo fanau si tio vina. Besenga mali e fai mau manongi. Totolaga fai mau apitanga. I feel oil no foani paia lene tama. Sisila mai lo fanau si tio vina. Senga mali e fai mau manongi. Avema totolaga fai mau apitanga. Up there with this. O le fai upu e sefulu ma le valu. Mataio sefulu ma e valu. Mataio e valu. O le fai upu e sefulu ma le valu e o le lua sefulu lua. Fai upu sefulu valu e lua sefulu lua la tatu fai tau fatasi iam. O sila fia i Yesu le motu o tangata e toa tele. Ua vanga vangaia mai i a te ia. O na fetala ia tua i lea o ia i o atu i le tasi tu. O na saua i lea o le tasi tu si upu. O whapea mai i a te ia. Lea o a oe. O te muli muli atu i a te oe i mea uma e te mali watu i ai. O na fetala ia tua i lea o Yesu i a te ia. E fai lua a lope. E fai fo i mea moe ai manu felelei. A o lea tali o le tangata. E le ai se mea e moe ai o ia. Wa fai mai fo i a te ia o le tasi o na so. Le ali ie, tu mai ia i a te au, so mua i alu e tanu i lo tama. A ua fetala i atu Yesu i a te ia. Muli muli mai i a te au. Ai tu pea ia ie ua oti e tanu i o latou tangata oti. Ole tau o le tangata muli muli a Yesu. Fasanga ia ia. Foi upuna. Ai e fia fawina ai se e tu i le loto i le nei tai au. Ole au nanga ilona maualunga. Ole au nanga taungata.
po le holaina i le samalinga televave. The cost of following Jesus but in those scriptures what the Lord has revealed in my heart today, that we have to move to another level. We serve on the fast lane. And we live according to the purpose of following Jesus. O tangata nei e toa lua. Fai mai la tala le tuspa ia. Ua vanga mangaia mai tangata ia Yesu. O le winga la tala. O le vave ona o mai tangata. E o le me voi lea ua. Wai loa tua Yesu i se taimi titi a ua vave ona toa tele mai tangata. A mai la le tala mataio. Ua sau le tusi upu. O le tusi upu. O le tangata maualunga i le lotu. Po o le tangata i longa i le lotu. O le tangata lona lua. O le tangata muli muli ya Yesu. Ai wa ai ane le tangata i longa i le lotu. Maualunga i le lotu. A olo ina toa tele tangata. Olona manatu lea. This is the place for me. E loa ia. A ole talinga Yesu ole mana olea. He said to Jesus, I want to be with you. Wherever you go, I want to be with you. A famela tala Yesu. Ele mba wei nei se mete boe ai. E fai le mea moe ai le manu. E mai Yesu a oia. Ele se mea moe ai. Pe fōlinga e loa tua Yesu. Se mea o lea laina sau le tangata le ia te ia. Leanga o le vaai le soo. Ato a tele. E le la titi nga luenga lai fai. O le winga le tala e lua viu. O le vaai le tangata fia iloa. O le toa tele e manaia. O te whaalango atu i, o te oto atu i. A le vaai le soo. A big crowd or a big church speaks of the big work to do.
That's why he said, so walu e tanu lo tamau sa wai. Pei ua I loa atu e Yesu. Le tangata e te tau ona I. E whai mai alo nofo la tau fale. Ma le tangata e te tau ona alu e moe la tau fale. A le fia sa ua sua se me mana ia I. Ua tā ua lai lau lotu. Ona, o le misiona whaata lai. E le se tamai I ngā luenga. You and I must move on the fast lane because people will come. Not try to find somewhere to sleep. Pesele po, pesele au. Te talo le po, te talo le au. Au ngole po, au ngole au. Ua vai ma ua le lalo langi le lotu. Langa I le ilo le lotu lona tūlanga e au nai. A o le tāua I o le o ino I tātou. I tala nei. O tala nei, o tala mo ia. Real stories. Mena tupu. Ma tātou I loa I saunoanga I Yesu. O whea kongu wale me le kako ke iai. Po tātou iai le lotu e pei oni tusi upu. Po tātou iai le lotu e pei oni so'o. Ai fiaru le latou fale ta whao. E le I whai mai uoti lona tamā. Ai whai mai e alu se I umana tanu lona tamā. Se I oti lona tamā. Ona saulea. Femele tala Yesu. E te alu loi le mele na. O lo langa a toa tanuoti. E umana tanu le oti. Tanu le oti. That's the problem the church is facing. Pe a whaapea ngei. E fia iai le potopotonga le atua. Because ole loku. Ole whaola ingo tata. A le mea lai ai le soo. E manga o le soo e alu. I le mea lai tanu ai oti. Mai leo Yesu, e leo sou tiu tele na. E leo sou vala a winla na. Let the dead people bury their own dead bodies. Mavuangal nai, te tua lo vala wina e pe te whaapi o tuitua. O tiane lea. O tiane lea. E pupula mai amata ua whioti. Me whapele, ele me whainga kai ka mai ki ngei. O le ele me whainga kai lo makua lea. Ua whioti o lo walu e kangu. Lato wati. Aizea, langa, o le au nanga lea tua must be on the move at all times. Serving God must be on the move.
taking to the next level. It's not a place for us to sleep. Wala tamai leli. E kua inga loku pea. Ne whaola inga lalang. Haidea, o le lotu len whai Yesu. E muli muli a Yesu. O e whainu umalama. So. Whai alwala wina watua tau fale. Whai alwala wina watua whai excuse. Whai alwala wina wakua ka whao. Ao tangata muli muli a Yesu. O mea whapea. Tātou teno nofo ia ma tātou wā aia tātou. Nāl mele tupu le lotu. Te lau whatau tātou lotu ai. Tangata lotu. O le winga o le tala. O le nganga pa ia lava ia na sau e tu mau ma le kalesia. God promised the anointing will be with the church. E alua lua vatua matutu lotu. E le leila le tapena, ai le matutu. Nei te wa whapea, po ai la unga i ei whai au. Oi! Oi! Whai tau lau tusi whapea whati le atua, e se loa lofa ia tau. You speak direct to me. Ua ta pena le atua la na upu. A tātou te le i o, i le mea tātou te le mana o iai. Ai a whai o na ua e taua o iai. E le tu ua oe le tua pe a e alu. Ma le fionga le tua. Aleluia. O tūla ie, ma naia ia te. Ona, ele o le atua le wha le tonu, po o le atua i mai. O le tangata. Suela tusi le Isaia, e fasa furu. Tusi wa e masani a ona ele whaitau ai. O le nu. Ua amata ona. Mana ole atua ia i loa e lo na nuu ia. Faile ole atua i le perfecta. Mr. Prophet, comfort my people. Faloto tele o tangata. Be fama fana o tangata. Ona, e whai wala tusi whamai, i le whai upu le naifia, tōs furtas. E maasani e tātou. Whamai o le whaatalitali i a Iova, e whaafau le malos. Langa o le tangata.
O le mele ua tupu le tangata. Whainga ia te ia lona whaatali-tali i le atua. Ai, whai mai le atua e ala le perofeta. Those who wait upon the Lord. If I folk renew their strength. Ala mele le ala iona. Mana ole atua e whaaloto tele. Le nuu pe whaamawhana whana le nuu. Ia I loa e le nuu. Ia I loa. No, like. Ia I loa e le tangata. Le ala o le atua. Ia te ia. Melna lai na whaitau mai le amatanga vai mai. Teu le ala o le ali. A o au maoe e whai ala ngaluenga lea. Prepare the way of the Lord. O le ala o le ali. Ai teu e taua. O le fia muli a Yesu. Ai na te le malama I le auala o Yesu ia te ia. O le mele na lai loa mai a Yesu. E le o le auala o Yesu I le mau I le tusi upu. A le ala o le tusi upu ia Yesu. Mele na tali mai a Yesu. E whaile me moe ai le manu. A oe, o te ino atu le mena te fia moe iai. Mele alaina tuai. Le manuia o le atua I le tangata. Ona e leo teu ina I le tangata le ala o le atua ia te ia. Tusi nana tau atua te ale whai tau le whale. O le tusi o le. E soto sfurma le fitu. E soto sfurma le fitu. O loo iai le tala. O le nuu. O loo I le polo kalame a le atua. A le whaalave lave. E le whetau I le mawhau o le tangata. O le nuu le nā e ngoa I a refiti, Retherium. But Retherium was on God's plan. And God called Moses to lead his people to the place that they can't find water. Ale nulena. Ale atua. Fai mai. O lae muli le papa. E iai le vai. E muli o la tautua. Ai whamatala e Paulo le whenga inga fau. O ke riso le ngā. Na o tu refiti. Ua fia feinu le nu.
mui mui leo tangata. Langa e iai por kalambe le tua tai tai ai oe. E tau ai o lo wiloa o lo watua le te lua o. Langa fai mai le tala al tuspa ia. Ua mui mui tangata. Nā matai na tau tala tangata i upunga. Lea menga e au mai ai mātou mai ai kupito. Ti ngāna i loa le mena nofo polonga ai. Ala e fai tau e sili aku le ngā. I ngā ua fia ingu le tangata. Ua mua na manao le tangata i se mea manao ai. Ai le mangao le tangata i le ala o lona atua i a te ia. Are you all right, church? So there are times that we walk through in bad times. Ai te leiloa, e le pol kalambe le atua le nā. Lango kaimi whainga kā. O ai ai ke pi ai. Na iuna tangi mose i le atua. Fa mai mose i le atua le a en ngai mela fai, o le atau ai mau i maa. Fa mai le atua, mose, anu male, to ino Israelu, ave o, anu male to, e la tu le kar papa. O ke riso ngā waka. Tangata mui mui. Tangata le kali tonu e ai le tua matautia. Le wha matala i saia e whasfulu. Whai mai le tala i saia ia Israelu. Israelu, tau te loa ea. O le atua mai le vavau, e le vai vai. O whapea, a woi so le oau lea. O lo uleanga lea, a kai papa. A woi o lau whalonga tā lea. Na o inu mai ai mai le vai. Nga kā i le papa. Wa mai o ke riso. So e leile, e pelu e ono. Ai whai tau iai, e pelu e ono. Whai mai, tu uru tamani ni. Whai mai, tū mata upu mua ke riso. Te lona mata upu mua ke riso. O lo mga oi me mawak. O lo mga oi me mawak. Tātou la aile, whamatua ina. Ai sea, whamai, langa e le mawhai i le tangata. Ua vai le mana o le atua, ua tofo i le alofa o le atua. E koe ngofo ma, whasa kaulo. Yesu. Ko ngofo koe kalpapa. Le voi le, ia fia ke le siki ngai, whailanga kama. O aina tale papa, o mose. O aina tale papa, o mose. O le olau kamara ngā mea. Langa le wharonga kau i sala eru ngā lengi kār papa.
Kai mi uma ke oila o kama o lo fa lo ka le alainga. Ana le mui le ngu ele tal papa. E tau tala le papa. Kele kersiano ka papa lea. Po kersiano ola wala to ilole mana o le atua. Wala to tofo ile le lei o le atua. Atono no fo fa sa tau le atua ai sea. E ola pa u. Na te leo teu wina le lei le ala o Yesu ia te ia. Hallelujah. O lona winga. O la ele i se lau pasene a lona iloa. E mawhaia ele atua. Mea uma. O le atua ele vai. Hallelujah. Na lana fai tau na le scriptures na ile amata. Ilo le leia ia po le atonu le level le te anuai. E ke mga le level o kusi upu. Yesu! Fia muli ate oe! Ma Yesu, e se me ke moe ai i. Ele maua i lo walunga. Langal tu si upu o tangata i loa. O tu si upu o tangata wha mamaluina e tangata. Tu si upu ele ai se meo i o le lotu e ke moe ai. Ele o fai mai Yesu. A lea na o ia. So ova ai le mea no fo Yesu. A o lai loa e Yesu. Le tua inga tangata sa ue fia muli ai. Mel nai, e lai ona ufai atu. O lo woso le lele mai anu te tafau. That's not a resting place. Ele va pe lai, te le fia tafau. But I know my resting place is my Lord. Feteli ai tera kafasina malolonga. Is that a malolonga for you? Te toi fo I maiwa. Ai sea, langa lai te alu su se me te moe ai. Ta umai ai. E mawala lo ale level ngai ke. Awa ngai. Whainga tā lo le mea. Ao le au ngā ia refiti. Ina ua tai eina. Nai loa ia Israelu. E sili atu ai kopito. Na tangi o ai kopito. Ao le saua ma le mawhauwhau. E sili atu ai kopito. Mela na fai mai ai. O le tangata I loa whaatali le atu. E le atua I mai le atua. Atua I tātou. O la fia su e mai se awala. O le atua ia te oi. O le omo ia. Patu ia. Hallelujah.
Le inga talvoi lea e. Can you count your 24 hours a day? How's your 24 hours a day between you and your God? Ma mena leina pe tuai mea whanga. E kuai. Langa le lol tangata teu le ala o le ali i ate. Na ua lewa na fia tala no atu le atua. Ala e alu ale maa fau fau. I le ika i ai. O lewa na mana o le anganga pa ia. Whaasanga maia. Ala e whaasanga i o. A umana whaasanga tinao le ainga. Whaasanga tamao le ainga. Whaasanga i tamaiti. Whaasanga. Ai le ni whaasanga le lei. Le anga kere. Le tātou fellowshipi foi lenga te angei la so tofi. Oka. Ingo ingo. E tolua aso o maa fau fau ai. Mai whape e le atua. Re fiti ele nei au te iai. Le ai ele o moe fiti. But it's a place for you to wait upon the Lord. Hallelujah. You know, like, mana ia ia mele pisi. Or pisi. E o sai mato. Wo we law for ia. E umalo pisi. So le ata moene. Moe ai lava, moe ai lava, moe ai lava. Tate alane. Ua tumula taolanga i excuses. Ai a pisine. Tate vai tu felo tusi oso tu i. Fatu. Fia solo mua fit al felo tusi. Alula. Ya uma liliwa tu felo tusi lon fartua ana e pei o a te fit fo ma oi. Ate va ai atu au ngalu lue. Ai a tau tanga i e whapea. Ai ni valu o ngā umu i e o lai tamai. Ai le ai. You know, like, i tātou i loa. We are on the move. The church is on the move. Whai mai mam, whai lau miti. Hei a lau miti. Ngā solo mai tangata i le lotu. I find my tell the church, you must be on another level. Tau ia Miliama, leo fai pese. Tau iai, on time. Tau i leo te talo, tau i leo te lavou. Tau i tina, tau i tangata uma. Langa laua, uma lol pisi fai mai. So walu se tanu lo tama. Alu, e tanu atoai ma le tau sefe, ma le tau taavale, ma le kou. Nei whapelo lea, okar ki ngā inga soli. Ale u malolo, taimia te alu e tanu le oti. Nei whapelo, e oti almea. Langa o le vaai lea le so. When the crowd followed Jesus,
This guy here tried to follow Jesus. He looked at the big job to do. Le oka, le malolo, le malolo. Taylor, te le yo la womnanga na mai atatu we fai. Mo leva na uma fau e aver tatonga luenga fatala i tako le kio Samoa. Ti whakamo mo e mani vaenga lai Samoa. O leva no le wa mai atatou. Tau te olo e tanu leoti. O le tatou atunga e tanu koe makako. E te le iloa le me le ala a fai. Langa na iloa mai e le atua le soo. O le ala alue. E tanu lonta ma. Fai mai lea. E feoti le menga ke alu iai. O le tangu ngā hoki fo le me le ala alue fai. E le ngā o lau kama. Your house will die there. Your home will die there. Your talents will die there. Aisea, ele iloa le tangata tapena le ala o le alii i ateia. Nai va ai lea makua peia tanga kahola me o excuses. E kuku mai o kaluma. Me o vainga nga e lua. Le te e loa atu e Yesu. Le stangata na sau e fia muli muli a Yesu. Ma fai mai so se mea ai loa atu e Yesu. Me le se moenga i. Are you coming to rest here? Leo matanga te tatou loto, tau ta ua tatou loto. Our duty is to save. A tatou muli muli a Yesu. Le lave ina o tangata. O le whaola ina o tangata. That's it. Ia le ali. E le fai tau e au le matua le o iai. Ka pe o ia. Wa lata fo taimi o te. Retired, eh? No. You must be on the move, Mr. Cookie. You must be on the move. So I look at myself. Tawad watu le mea lololo mai le ai. Wata woso mai le loto hita le ai. Wa mai tau tangata le ai. Leang, o lai fia sau Yesu ia te oi. O lai fia sau Yesu ia te au. Fai mai lo Isaia, Israelu. O le atua le te tapua iai. O le atua le ai ona outou Israelu. Lang o nu ese a iai fotupua. E tatupua. Nu ese. Mena nfto a fai e altu la fono. Au e te ifo i le tupua. Ina ua ese mai. Mai le ova i le fasa lau tau sanga onu nofo i ai kupito. Lango ai kupito.
e se fulu o nā atua. A umana tāle tupua, tusi lona tino le tupua. Saulo lea o Israel, fai el whatonunga, awane o tō whaia ni atua ese. O lona winga, wātiri ere su e ngata o le ala o le atua i ona tangata. Langa lale wa leva nga ola ka ngaka e whaasasanga isi. Me fol nava mai, tango e tusi, tau i lau fale, e lo fale atua i te oe. Tau i lau whanau, e lo fale atua i te oe. Langa wa leva nga pisipisia mai o. Ola tangata. O le whaingo fia le ala o le atua i te oe. Me ngai le inka so oe, u esel papa. Man nofo au i ala tau whanau, o mo senta le papa, o mo senta le papa. E ngala nka le papa. O ki ngale kua. A le papa ia, ele iku e kaa. O le papa ku e, tau tala iai. Nga muli mui lol tangata. Whai mai lo le atua. Se ilonga la ko ke kale papa whako a. Sau vai. Hallelujah. Mela na e leina whai mai. Tu ul mata upu mua ke riso. Maka upu mua ke riso. Ka mai ki ngingi. Keri siango ngingi. Awa keri siango ngai. E mga o nga ol. Le tua fai mai mele, le tua fai mai mele, le tua fai mai mele. O fa ma tua ina. O le me ke fai ai. Le tua. O le ala la o le tua, e le fai ai le tua ia ke oi. E ke fai ai. Le tua. Se longa la o tu un mata mo. E le fai mai ele anga. Fai mai Paulo. E toe mga o iai. Al fama tua ina. Ele ole atua, ele ole me fai ele ko ia ole me fai oi. A ele makua, e ke nei loko la me fai le atua. A ole awala ole atua ia te oi. O e fai. O a fai. Hallelujah. Ma ingin mea. Le ai on me kaute. Sa vavali ai lungo. Kumu maunga. Mena leina faita vitai le atua. A waru tau. Fai mai le atua ia ta vita alu. Ko usau mai. Mai fakadi. Ai vai tu lo lu la au. Wa ulo mo. Ei la taimi tau un fai mo oel. Ngai vai le me uma la to e fai uma le atua. Hallelujah. Nai vai le ele tau ana wina au fai pese o mai pese. Ele tau ana wina fai a onga sa fai le onga sa. Ele tau ana wina au talavou. Ele tau ana wina ti a kono matofi le lotu. O au foia. Kene banga kauanga wau. Wa la tala foi le fai la fana. Tala le ma u fai ma fana. Le avangoa. O te le kule ya o ko. Ai le do o kule. Amen. Ia leli. Wa foi lo tato. Tato o ato tele le lotu.
pen mele na lai ato fai tau le tusi mal fai besfuno vanu e matai wa to tele tangata wo mai ya Yesu fai mai le Yesu ka ko wo yole le onga la ngai oli ngal mo toile tusi upu fai mai tusi upu wa o kele le tele melo ko kelo kangaka ala tule le tangata mun mulai su mai wa o kau le melo ko kelo kangaka ko fo la o mal excuse a o lai loa mai e Yesu. O le te manao te muli a Yesu. Ai loa mai e Yesu. Ia mau ai lo kofi. Ia fa fea ke va ia ka koso mai o ia konga fa fe au. Mama wala ko kupe ma. E tato maliu fai nei, e maliu sa fai nei. Te lo lai sira fia. Fai makatalam fai fai au, ho uku. Walava maua, mar fai fai au le. A fai fai au ila irika ngaka fia sa uso sanga mei. Ia sa orkala le siro mo ko kalufa. Haleluya. Mena lena fai fata tia le le al mele la matanga. Ngoforo LEN katiat sua. Au te lona la sa unili sape. Ela fa fela ma ko fai fai au. Ko si upuia. Eu fai a que refia fai sua. Ela ngo kadia le lo fai te upo. But I don't want to find a place for me to sleep here. Oh, if ta mo le le pe wol ma to fale, ta wol ma to fale la son ta mo, as fale, ta wol an ma to fale. Au mo I, ke le boy le yo, ke mo lu ngolo valawi. Wa foi le tua ia ta un mele, au te kilo fa kusi upui ole. Pe ko kele lo. Au fo ia te tilo fa so o au ngata. Pe ko kele lo. E te so lo por kalame. I prepare to preach anytime. Langa o lo uvala a winga le. Lava il tangata. Fai leoti ke le fia la ngoki. Te la unga ia fa olaina il tangata. Ia lava il tangata. Leo so uvala a winga il tangoki. Mena lena fatula utala ina so ia falfa mai. E kanga la mai. A sale oki. Te lo fona ya tanga pe. E ke pule. E pule le tua. Fa te umale COVID. Ka ko feo kirole. Awang I pule le. COVID ya ka ko. Hallelujah. E tupul ka kong alwenga. But we have to prepare ahead. Tatou sa uni le melea. Anga solo mai tangata. Tatou faola. Ele su e aini kako famous. Tatou faola. A o mafuanga ia
O lea lai nei o le tātou vai atu. E alua wale mea pe e mimingi. Langa e ele taimi e whaasavali e tātou I refiti. Po le ngu e te vai atu. Ua tuai na sau se vai. Ua kuai nga sau se manguia. Langa e alua lua e te vai sooroi le 5 I o le atua. E maua lor tua ingala ngona na. Ue mga o ilanga mea. Ai ke le mga o le lei. Ia keia. Ua mana o le tangata I manuia. Ai e whailonga fesili le mana o I le. E onga le manguia. Mea ngai lainga su e mai le alau. O le atua. Ia te oe maa. A mga o le mea oka le laka. I le ali. A o le taimi a ia ma le atua. E whailong fasili. Me valana. E whao e le ita le loto. O ngā alua ia lea. Me ngā lei. Mai e kanga le ika. E awangi ngoko la. Longa winga pe whaoringa mai. O oe ala a umi ailo wika. O le umi alo wita. O le patu lea o le alai. O le omo lea o le alai. Sa wai le atua. Leva pele. Le atua fe ea oe. E una wala umai le atua. Omo kele la wala ufia o kia oe. A oe a e whari. E korua aso e whari. Wa levan tau na wha maa ngalo na tangata. A o le ngā lava e kau. Uma e. Wha pēa oe o tangata la ua le angai. Ai lilo. O le ua le angai a oe. I le lua vā. Ma le atua. O na maua lo leo tātou. I le langona wha atu si upu. Te ilonga e kele mea. Langona wha soo. Le au na le lei le atua. E vai atu lo o to tele la o tele nga luenga la fai ya matalor fa mai so waru eleilo mai lo Yesu na te alu tanu lo tama matanu atu aima fa pea le na olona tama tanu ai le ai olala ata tanu atu ai oti otil atu tupe otil pusa aisa otil tavale na le mumu o le empty. Langa o lai alu tupe le feoti mai o ai. E te alatu e toru afe fai el matai. Ai le lore te tau o ti atu I le ai o se. Mena fatai e otil atu tupe e te sola loa e te sala loa e lena o lou tamai oti Aleluia o le mea o te ofo o lea e le porkalame le atua. A le ui le alai. E onge ai. Langa o le papa ai e muli a te oe. O Yesu ai e muli a te oe. O Yesu ai e muli a te oe. A oloa ina tau patu le alao. Ngāru sa kauloa e, koe whafo ia oi le atu.
aua, a whaale tonu le ala o le ali, e whaipa ua lo soifua. A whaipa ua lo soifua. E whaasa tau loa, tāre papa, e ke inguai, e te ingui vai sau mai le papa ua tā. E ale lei nei lo wala i leli, si ia lo lima. Tau vai. A e fia ui le tāpapa, e te vaai atu e masofa mea a wala mai ai. E ke mangui ange, makua ki ngai. E ke mangui ange, makua makiva. E ke mangui ange, makua masofa. Koe ara kau valea. Hallelujah. An manai ia, e taimi e whaasawali ai. O vai atua timule aso safia. Si ile o ulima ile atua. Ana umantu o safia ilalo. Ka koe mai o koe kim. Ile fko akasi se oki mo fai au menga. Si ilo ulima ile atua, saule la, ka ko ke ulili, ka ko fo i mai ai. Ko alu la ko fa. Ese ale vai sau mai le papa ua ka. Ese le vai sau mai le papa a taukala. You right? Ma visinga me ker mo e. Ela na masani le vai sau mai le papa e tautala. Ngai masani nga lua kalagoa. Ato fai tau lem tau puna e ono tu se pelu. Mai o tangata na latu i lo le mana, na latu i lo le malama, lonu i kanga kai masangi a Yesu. Al fala vela me pau. Lal me fai kar papa. Ale ai sa kaulo. Papa ele fai ka. Muli il papa te tau tala ia. Ele manga ol papa ki ngainga. Manga ol papa te tau tala ia. On tafe mai leo le fai. Mangui ai oi. Mea ngai. Fai tau e isi sa tau ro ki ngā. But I live kala la Paulo. The message of the cross is the wisdom and the power. Not pain. Hallelujah. Avon mele le la ina va ai salae. E ti nga le e ki nga. Oi le ai anga le alofa le atuele a mai o ko mai e kupito. E pule farao. Le la o tala mai. Nu ese. Le la o tala le fai. Tamna fai atu ya te oi. Awangi i titi ya ke oel me ta o fa mangalo le atu. Awe ke fia se ama. E fai le atu. Le atua. Fa mangalo mai au fa mole le tua fa mangalo mai oi. Oi te fai te fa kongu ile ku fa mangalo oi. E fa ala Marcos pa ia le tua fa mangalo.
Mafuanga na ui mai le atua le whare povi. Ai fo i sakau. Nang wha ngalo ia te oi. Ai ua ka aloi. Mena e leina lua me kula fonga ka ole honor. Honor God and honor your parents. Ole ava, o lo fefe lea. O le tangata e ava i le atua, e fefe i le atua, e matau i le atua. O inga foi, o le tangata e ava i lon tamā ma lon tina, e fefe i lon kama, e fefe i lon kinga, kusape le fasia lon kama, ai fefe i lon kama, ka ke musu a kauvalea le ngō lon kama. That's what honor means. Ele mga ka walea long kama. Alu le aonga mpako anga ile aonga. Ya si lunga le ngolong kama malong tinga. Tamati ele ava yo la komatua. Ele wale aonga fao ai ele pole. Kusape valea. Akele ilo. Ole down long kama malong kinga. Au mea ngā leile. Polo inga le atua. Ia e ava i lau kama, malau tinga. Ia e fefe i lau kama, malau tinga. Ia e matau. Nang kukusa upo ngai lua ai. Ngā le atua, mar kama mar tinga e whaia. Hallelujah. Tangata. E rei laka ngaka fefe i le kua. A se ngei o le vawe ia whamangalo mai, whamangalo. Ai le fefe ka ngaka i le tua. Na te le langona le me o le vawe mai e tapua. Do you love the church? O le mkua le on time. E whai lola kapi, suir kai me lok. Whai fusuanga, suir kai me lok. E le fefe ka ngaka i le kua. Na o foi lea. Ele kai apa pole i le atua. Ele kai apa pole pe ka valea le atua i ala atou. Hallelujah. Tingana sa sema natu. Tole alai ola ia. Awai. A whainei mea moliu. Seo, o ke whewhea ia mea. O a uala pele alo utama. O ia la whawhere si vai. No whapele. O longa wingara ki ngale whai longa kangaka. Ai lea ia se a ingai tutusa uma tamaiti. Lea ai. Ese uma. Laka ika fo ifangau ese uma. O leisi mili o ngaru lea. O leisi lave ele po nga whako alu lea. Ele tutusa. Au natang maiti le tutusa. Amu ia se ka maititi. E fefe long ka mama long tinga. Ai sea, langa whai mai. O le tamai titi ngake. Hava i lon tama. Laval kari, laval me maua. Ka fefe e pa mangingo mai lau sango. E te wa ai aku le me te ngofo ai manguia. E umia. Whai o le manuia le nao le awa i le tamama le tina. So what about honoring your God? O lona winga, the opportunity is with us. O le awa ngoa leo au mai a tātou. O lou lava le awa,
Ma lo fo i le ava. E tua ia le mea. Na whaapea fo i tau tau mai New Zealand te le tātou mea. O sole. A leo mai ngei, o isi la make kiva ua fia se furu tau sanga o i ngei. O la ele me le tupu. O le ava i le atua. Melana, e fi wai le atua su, aku songa au wala i tangata le ava. Nangol ma, ngai ai o tala Isaia. Isala elu! O le tangata e pei al mutia. E malor ka e au, ai vai le fiaf. Hallelujah. Fai mai lea, e pa u tau le lea. E pa u. Strong men, they fall, they fail. They fade. Am ia tangata. E lo fatali le tu. Hallelujah. Ai vai von mele wi tatu. O fai ngo fi al tatalo. Wa foi le ta watu. Ele o mau le atua, o le nganga pa ia o le atua na ia te oe. O fai ngo fi. Na la lua to le pese oka. Le alu o le vi inga. It tells us that the opportunity, the privilege is with us. Le fangoa, le waya tato. Tangola ia, e tausi le vau, oe ma le atua. Le anga e loa mai le muli muli le tusi upu. E loa mai fo ile muli muli ale. So, a o muli muli manga e lua, e kisi uma. O le tusi upu fia muli muli, a e kisi. Lumo le atua. O le so o le fia muli muli, e kisi foi. Hallelujah. Na whaapea leo tangata. Ai e vai le atua. Na whaapea leo tangata. Ai ore fiti e lengi vai. But thank God, the word is for me. E le teime te whiua te talo a vea kua, e le umalo ma. E fore teime ngā o ngā, e pa ia kua ele, tu umalo loto i le ali. Fa ia kule, ke le vave mai o, fasini, ai me ke le vave mai, kaimi, a kele ngata mai, kaimi. E le teime te ui ai refiti, la e test o e le atua. Peke masangi e la kalaka ia ke ia. Peke ko angai, e teu lo nala. Le mea la ina teu. Lango le tatu te le tino. I always say this to our church. Nanga le ka kou kirikingo. O le tino. Kaka kau mawhaia li liu oe. I lenga sala. Hai sea, langa o le tino sa whai mapolonga leanga sala. Awa pe wa se furu tau sanga taluna e whaolaina, a wa wha se furu tau sanga taluna e soifua. E se furu kau sanga karunga rua maasangi mai Yesu. E koru se furu kau sanga karunga rua maasangi ma leanga sala. Awa pe wa fiku se furu au tau sanga, a e lua se furu tau sanga taluna e whaolaina. E lima se furu kau sanga karunga e maasangi ma leanga sala. Are you right? Come on, don't feel guilty. Ele va pe lima se furu kau sanga e whakaakoro kau sanga e sauloma kwa ipaki wangolo pe le ai e maasangi aku rau kingo e leanga sala. Lona winga, e mana o mia lo ta pena o le ala lea.
every minute, every second of your life. O te whai mai a mene na whapea lo wau. Woo! Yeah, hallelujah. Vi ia le ali. O inae te iloai, le atua le vai vai. O le atua ia e mata utia le atua. E si ilo lima. Mena e leina. Fai le atua ia mose ia i o sua. Ta pena tama o tau ama. Amaleka. A lela waru te tūlunga le maunga ti ilo lima. A si ilo lima e. Malo. Aku ilalo. Wafa ai atu iai. Iai. Ia ulo mai. Ai soli. La, ene le kere vai fea ukalinga o vesi. Uwa etu, waka walu lalo lima o mose. Waka kama, wa ele maa. Ku ulunga lima o mose. Telo, o atana e ta umai ai. O le atua le ngā. E o mai angei, e se ilo lima. Hallelujah. O isi anga pong iai lava. Hao le po kakalo ai lava. Hao le si ia le lima. O maa ngai te talo. O maa ngai te lima. Alfasili. O le ale vao o ema. Le atua e le vai vai. Let's move to that level. O le ale vao oe. Ma le atua lea fai mai e le vai vai. E toa whaasolo a toa. E tali mai i a tātou. The God that have heaps of promises. Kele o wholawholanga. Ai whai tau tu spa i o le tele o wholawholanga. But, e sa o le upu. E sa o ia ke oe. O tau nuu ia te oe. Po o leo mo kua mautingoa. It's a word for you. And that's how I comfort you today. Te whaaloko kele ia ke oe. A whai o ngau e savali refiti. E alang kai o le porkalame ngā lea tua. Ia iloa ia lea tua. Le mea ngai keu aku ia ke ia. O lai te mga o aku ia ke ia. O lai te mga o pu oi lea tua ia so uma kaimi uma. Le angai whaase se tātou o le kingo ia so uma kaimi uma. E leo se polemi la lea tua. Alanga o tangatanga whaasala. E leang sala. Lea la inga ku inga ngau o tātou tino. Whainga leang sala. Ua lewa ngā kako ngofo leang sala. All my sickness, I don't want to blame God. I blame myself. I tell you, whai mai ai le atua, le havanoa. O ke maua ngō fi hei. E le mga o le kua ke ui se au wala whain kā. Nang o ke le mawhaia. Mana o le atua o ke ui atu ia keia. Si ilo lima i le atua. Te ilo le havanoa le. Langa o ifos isala elue. Whai le malu e tāpua iai. Mangu ia le usaungu ese. Te le kawaru. So se me kapua iai. Oe al malu. Hallelujah. O lo mingo tala. E alu malu ngai ol falwhainga luenga. E alu malu ngai oi lo ofisa. E alu malu ngai oi lunga lau ta'vale. E alu malu ngai oi kemi savali iai e ke alu. Whaabala losi au au. So se me te iai te alu o malu nga. The temple is there. The altar is there. E o taulanga. Hawa iai. Everything is free and it's easy.
Whaaui tātou ele atua le ala. Whaingofie. Ai a vera ko o lua le. Ia kusi upuma. Marso. Ia oa oi tātou. Tākou ke koe wa ai. Po whea oi. Au whea. I sa walinga lea tātou te. Iai. E re whaingkalok. Ki ngā i. E te mi whapa. Lea kua whea oi. Se whai kau me leanga umanga e iai ngai lenga leanga o kakoking. Ati ngana e whapea lea tua. Wa levanga e wha mangalo e te uai. O lo ki ngore ngei. Whai ama wha sanga i leanga sala. A whai pese. Oh my. Hallelujah. Tima na oe te. Just close your eyes. Na oe te. Au e mo ini le nei tai. E wa pelea. Fele iei au. Au fele iei lau whanau. Fele iei lau aina. Fele iei lau walauina. Fe e o iei ta ita. Am I ready? For the crowd is coming to Jesus. Am I ready to move to another level for me to serve God? Awane I umi, awange I whaawi o ele ala umi. Teilo, no o mai au. O le malanga mai ai kupito. Whaiaku loa. O so I awala le pupu. Na oi leo le toa se furu. Ma le toa lua vo I lea na oi. Tasi mai le tuai. E vai le nu. Mua, wa maua lava no. Longa lua, o le pupu ia la wala lea. Ai orto as furu lua o mai. Fai mai le lua, tangata to a lua. O le makua ma ngai a le mele na mato wo iei. Tau te mawhaia! Fai mai to as furu. E manga ia, e whainka. O le tali lalana, wha se furu tau sanga na sa vavali e ili malanga. E o atua le ai masaisi o lato, to alua tangata ia na ui le nu. Tangata ma lea ngai ai kupito, lea e mui, lea ai masaisi o lako ngō ulingu. Wa vai la ia. Te le mo le wil me fainta. Ai le o tau nu. O ina tau mai. Miracles in God, it's the normal life of God. Leo va venga. Leo langa o Yesu o va venga. Al finangalo leo le atua tātou te. Te waweo o I mele ka penga mai le atua mo oi. After Yesu. Tai e te aoao. Te aoai. Te whāton. Ina ia mātou wo'o
I le taunu'uga manuia. E le o le ala e te whaatanga e su'e ai mātou. A o le ala e te au mai a mātou te oi. Ina ua e talitonu ia mātou. Father, we thank you for your help. Langa, o ai le lotu o Yesu. O mātou ala langa e whainga tāle o langa nge. E whainga tāle o langa nge. Ua pei o se upu tu ngutu. Le upu lea e whainga tāle o langa nge. Hea mātou whai tau rau tuspai. Ana mātou whaapea anele. Lei tioa ama mao mātou mau whaamanu. Langa wa e sila nei lo wala iai mātou. Mātou te leo tapena le lei. Lord, help us to prepare your way to us. We humble ourselves. Mātou te whae mau alalo a iuluma lo mātou tu. Awa ne ngase. E ola lau kalesia. Nono lo mātou lei loa lau. Le tapena le lei o mātou loto. Le tapena le lei o mātou mawhauwhaunga. Na peisea I lea. Se ilonga e tā le papa o na mawhailo na whainu, le nuu mui ma le tō mumumu. Na mātou wao au ina leo mātou whanau o le meana na e whai. Au le ola nao le tangata le matua. Le ola nao le tangata e pau. E toi whaasa taunu. So foi peana
Sing it again. Lo walie. Oh, someday. Oh, Iloa. Ese lonely. Sao Iloa. Sao Sawaso foi beana. Lea iore. Semanu. Semanu. Sau no mai tau tinonga le nei. Fa mawhana ina leo oe. Fa lotu tele oe. Ai le tau tinonga Yesu Keriso. Walangona e loto la upu. Ue fetalai moa. O mea uma ua una ona e saunia. Ua uma ona e saunia i le sa tauro. Pangara tangata. E mana o mia le wha matua ina wa. Lo watua. E si ilo ulima i ate oi. O lou sa tauro. Ua inu ai le tangata anga sala. I le manuia o le sa tauro. Yesu Keriso. Wai o ia te au. Ina ia saunia le lei au. E ala mo oe. O loto. O lo mafau o lo tino na faalave lave ia ile anga sala I tau sanga I tele o lo uolanga Yesu Keriso ana le se no lo olofa tu noa e le fai lo mai le saunga le mu o lo uolanga
e te finangalo te ui le ala whaingofie wa uma na e saunia mo au I lo tinga after Yesu na e oti lo oti o au fo'i ia o wola I lo soifua keriso after Yesu I lo alofa ia te Amen. Thank you, Lord Jesus. Matula la whaftai le atua. Whaftai Yesu. Natula we kale sia o mau manuia. E o matou lunga lo manuia le atua le tama. E lofa tu no lo ia keriso Yesu. O walo, na mafutanga malo nganga pa ia. Matou file mule. Nei, e o il fava vau e fava vau lava. Atu wala langa fatasi amene. Atu wala na mailalo.